högde och där skrev jag till. Jag är så tjock i där skanken där jag är bra. Ah, där får jag mig sista. Du ser då. Nu har jag så god. Tack. Nu är jag. Fort. Fort. Månde jag. Aha. Fabia. Hyundai. Oktavka. Tati, koukej se na toho velká pejska. Jo, přižáme se. Tati, ty kameny, kocka žlute. Jo. A co je tady? Co je? Ale co je tady? Kde je tady? Ne, tady, co je tohle za budovu? Co? Škola, ne? Jo, škola. A kdo tady chodí do školy? Jo. Teda blázen. Taky koukej, našla jsem venku vyprost.